Iya, inilah dia. Rambang Ulung. Wayah Emet. Pepadu perorangan yang mendapatkan juara tiga. Ada Pantak Bira juga hadir yang mendapat juara empat perorangan tahun kemarin. Akan menghibur pelonjong sami untuk hari ini, Perang Bintang. Dan besok ada perebutan juara satu, dua, tiga, dan empat. Ronde yang pertama. Oh, masa depan. Bahaya, bahaya. Agak juga deh. Pokoknya lele atas baru dia sah ganggu. Pokoknya dia tak sengaja. Ya, terima kasih untuk Bapak Bupati Kabupaten Lombok Barat. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ya, persembahan untuk hari ulang tahun Lombok Barat yang ke-68. Iya, matur tampiasi. Sawer lah, Pak Awi mau kelambi, alhamdulillah. Iya, terima kasih. Mele mandi ke penjahit Rizky Taylor niki nggih, dari Belike. Matur tampiasi. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Tepuk tangan penonton. Biru niki nggih. Bagus warna biru. Kasih agak ke tengah sedikit dong, Pak Wi. Rambutan ini bahaya ya. Tengah. Ah, saq biru nike yang tengah. Ah, saq biru. Pada maraq kelambi Pak Awi saq tebeng baruq nike. Eleq penjahit Rizky Taylor nike, eleq Belike Group. Ronde yang kedua. Halo. Ah. Iya. Ah, masih, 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 masih. Tenang, tenang. Oh, ada tengah, tengah. Saq biru niki ada tengah. Nah, tuh. Mungkin Wayah Emet agak ke sana, ke selatan sedikit. Nah, pada main aja. Iya. Nah. ataupun bepiala, apa jaga maksud? Ya, jamaq-jamaq, ha? Iya, masuk ke ronde yang ketiga antara Patih Brahma Pulung berhadapan dengan Wayak Emet. Dah, dah, dah. Sang pegat-pegat suara senjata manir. Angkat gending. Serak. Mundur. Tepuk tangan penonton. Ampun, tekan sekali doang, terakhir. Hop. Iya, ronde yang ketiga sudah berakhir. Tepuk tangan penonton. Patih Berambang Ulung. Tan pegat-pegat suara senjata manire. Maro. Ayo, Nas. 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 Ayo, Nas, Nas, Nas. Subhanallah, side nune. Ada bau nabi. Ya. Amu. Iya, maju ke ronde yang keempat. Andonya abadi. Aduh, sama wasit. Titisan Dedek Ojah pagi Kartika nih, Kakak. Dia tahu ngecok. Ini iya, wah. Kabar dia. Bikin si Kakak tuh siku. Ah, terima kasih. Berbicara model penyalin beto melepuh marah dinas. Apa sih? Nah, salam dulu. Biar ada Lombok, ya. Iya, suara. Tepuk tangan penonton. Pokok ndeq miaq anu,